Ayo, segera download Quran Tadabur Tafsir dalam genggaman anda Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi ala ihsanih wa syukrulahu ala taufiqihi wa antinanih wa asyhadu an la ilaha ilallah wahdahu la syarika lahu ta'ziman ta li sya'ni wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu da'ilal ridwanih Allahumma salli alaihi wa ala alihi wa ashabi wa ikhwani. Para mirsah, para ikhwan dan akhwat, jamaah masih terbiah yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kita melanjutkan bahasan makanan setiap pekan, yaitu tentang sirah nabawiyah. Dan kita masih dalam perang Uhud, bagaimana hebatnya para sahabat dalam menjalani peperangan dengan semangat yang membara, mereka pun berperang, berjihad dengan luar biasa. Di antara tokoh-tokoh yang hebat dalam perang Uhud adalah Rafi bin Khadij. Ya. Ya, kita sudah sampaikan bosnya Rafi bin Khadij, beliau sebenarnya tidak cukup umur, tapi beliau adalah orang hebat dalam peperangan. Ya. Dan dalam peperangan, ternyata beliau terkena terkena anak panah yang berada di sekitar dadanya. Ya. Kemudian dia pun datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sementara anak panah masih tertancap di dadanya maka dia berkata ya Rasulullah inza as-sahm ya Rasulullah cabutlah panah dariku Nabi berkata ya Rafi' wahai Rafi' in syi'ta nazatu as-sahma wal qutbata jami'an kalau kau mau saya akan cabut uh, panah sekaligus dengan mata panahnya dari tubuhmu sekaligus wa in syi'ta nazatu as-sahm wa taraktu al-qutbah wa syahidtu laka yaumul qiyamati annaka syahid. Kalau kau mau aku hanya cabut bagian belakangnya yaitu bagian kayunya sementara uh, mata panahnya tetap ada dalam tubuhmu. Dan aku akan menjadi saksi bagi engkau pada hari kiamat bahwasanya engkau adalah seorang yang syahid. Ya, maka Rafi berkata, Ya Rasulullah, balin zi' saham Ya Rasulullah, cabut saja kayu panahnya. Wada'il kutubah, biarin, biarin mata panah dalam tubuhku. Washad li yaumal qiyamati anni syahid dan jadilah engkau saksi bagiku pada hari kiamat bahwasanya aku adalah uh, mati syahid ya qala fa naza rasulullah sallallahu sahma wa taraka al rasulullah SAW pun mencabut bagian kayunya sementara mata panah tetap berada dalam tubuh uh, Rafi bin Khadij jadi Rafi Rafi bin Khadij ini ya, seorang yang tidak meninggal dalam perang Uhud tetapi tetap Diberi ganjaran sebagai orang yang mati syahid, bahkan Nabi akan menjadi saksi bagi dia, bahasnya dia akan mati syahid dengan syarat Rasulullah kasih syarat, biarkan mata pan dalam tubuhmu. Ya. Dan Subhanallah, setelah itu Rafi bin Khadij hidup normal sebagaimana biasa, dia tidak merasakan uh, sakit atau t tidak t tidak kemudian terkapar di rumahnya atau mengalami penyakit yang besar. Sampai akhirnya uh, uh, lukanya pun kembali meradang dan akhirnya dia pun meninggal di zaman kekhalifahan Muawiyah bin Abi Sufyan. Ya, ini contoh seorang yang mati syahid tetapi tidak mati dalam medan pertempuran, ialah Rafi bin Khadij karena masih ada sisa anak panah atau mata panah yang terdapat dalam dadanya. Dan ini di antara mukjizat yang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana mata panah dalam tubuh dan ternyata tidak mengapa sampai saatnya Allah mencabut nyawanya dan jauh setelah setelah itu ya di zaman Muawiyah ya setelah Setelah Abu Bakar, setelah Umar, setelah Uthman, setelah Ali, setelah Hasan, baru kemudian Muawiyah radhiyallahu taala anhu. Kemudian di antara orang yang hebat dalam perang Uhud adalah Talha bin Ubaidillah. Talha bin Ubaidillah berperang dengan luar biasa, ya. Dan dia melindungi Rasulullah SAW dengan dirinya akan datang nanti insya Allah. Penjelasannya bagaimana dia meng menangkis, ya menangkis anak panah yang datang menyerang Nabi dengan tangannya, ya, sampai tangannya pun uh, tidak bisa digerakkan lagi. Ya. InsyaAllah akan datang pembahasannya. Al-Imam Tirmidhi meriwayatkan dalam Sunan Tirmidhi dari uh, Musa dan Isa bin Talha. Ya. Yaitu anak anak Talha bin Ubaidillah. Kedua anaknya menceritakan bahwasanya para sahabat Rasulullah SAW pernah berkata kepada seorang Arab Badui yang jahil. Salhu, tanya kepada Rasulullah SAW. Aman qadhanah bahu. Siapakah orang yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dengan faminhum man qadana bahu ya. Itu firman Allah dalam surat Al-Ahzab kata Allah minal mu'minina rijalun sadaku ma ahadullah alaih. Faminhum man qadana bahu minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Allah mengatakan di antara kaum mukminin ada lelaki-lelaki yang mereka telah uh, jujur atau telah memenuhi janji mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu mereka berjanji untuk berperang hingga uh, wafat sehingga mati syahid. Fa minhum man qadana bahu di antara mereka ada yang meninggal dunia. Wa minhuman yantazhir di antara mereka ada yang menunggu kapan dia mati syahid. Tapi mereka semua sudah berjanji untuk berperang saya mati syahid. Kata Allah, "Ubaddu tabdila" dan mereka tidak merubah janji mereka. Ya. Maka ketika ada orang Arab Badui datang, sebagian sahabat suruh Arab Baduy tanya kepada Nabi karena para sahabat mereka malu untuk bertanya kepada Nabi. Nabi karismatik sehingga mereka kadang enggak enak tanya kepada Nabi SAW, ya. Sebenarnya dalam hadis Al-Bara' bin Azib dia berkata terkadang saya punya pertanyaan satu tahun saya tahan ya untuk untuk karena segan bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana yujibuna an yatiyana rajulun roj, min badiyah aqilun dan kami senang para sahabat kalau ada datang seorang dari ahli badiyah itu Arab Arab Badui yang cerdas ya maka kami pun suruh dia bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kami mendengar jawaban jadi kalau Arab Badui datang para sahabat senang karena Arab Badui tukang tanya Bahkan dalam sebagian riwayat para sahabat mengatakan kami pun kasih dia uang, eh kasih dia baju. Nih, baju hadiah tanya sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena mungkin sahabat mau nanya enggak enak atau pertanyaan-pertanyaan yang tidak enak. Nah, datang Arab Badui ini, maka para sahabat mendatangi Arab Badui tadi dan mengatakan, "Sal, tanyalah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aman qadana bahu, siapakah orang yang telah menunaikan janjinya? Man huwa, siapakah orang tersebut?" Ya. Uh, maka Arab Badui tersebut bertanya kepada Nabi SAW. Maka Nabi berpaling tidak menjawab. Suma sa'alahu bertanya kedua kali. Arab Baduy nanya, cuek. Tanya kepada Nabi, ya Rasulullah, apa maksud Allah? Faminhum man qadana bahu di antara mereka yang sudah memenuhi janjinya. Fa'aradu -fa anhu. Nabi berpaling tidak mau jawab. Ya. Talha berkata, Suma ini tala'atu min babil masjid. Kemudian aku keluar dari masjid. Dari masjid Nabawi. Wa alaya siyabun khudran. Aku pakai baju berwarna hijau. Falam maroani Rasulullah SAW. Maka terkala Rasulullah SAW melihatku, Rasulullah SAW, melihatku, Rasulullah berkata, Aina sa'ilu aman kau bahu Tadi mana orang yang bertanya tentang siapa yang telah menunaikan janjinya? al Arabiyu kata Arab Badui saya ya Rasulullah. Kata Rasulullah SAW, Hada mimman kau bahu Ini Talha bin Ubaidillah termasuk orang yang telah menunaikan janjinya. Subhanallah. Ya. Dia langsung direkomendasi oleh Nabi SAW bahawa dia termasuk orang yang telah menunaikan janjinya dalam peperangan. Kemudian uh, Demikian juga kisah seorang lelaki yang melemparkan korma-kormanya dan ini datang dalam kisah perang Badar dalam kisah perang Uhud. Maka ada khilaf di kalangan para ulama. Apakah ini dua orang berbeda atau ke kisah satu saja? Apakah dalam perang Badar atau dalam perang Uhud? Ya, eh, ada pun kisahnya. Uh, eh, tatkala ada eh, seorang datang kepada Nabi SAW Alaihi Wasallam kemudian berkata ketika perang Uhud, Aru'aita in kutil tu faaina ana ya Rasulullah. Bagaimana menurutmu kalau saya meninggal dunia dalam perang Uhud ini, aku di mana? Kata Nabi SAW, fil jannah kau di surga. Maka dia pun melemparkan korma-korma yang ada di tangannya, kemudian dia maju dalam peperangan sampai akhirnya dia meninggal, meninggal dunia. Ya. Kemudian antara sahabat yang hebat dalam berperang, seorang yang paling ahli dalam memanah yaitu Abu Talha al Ansari. Abu Talha al Ansari. Ya, beliau berperang dengan perang yang sangat hebat. Ya. Al Imam Al Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu beliau berkata, "Lamma kana yaum Uhud إِنْ 'an النَّاسُ an an nabi sallallahu alaihi wasallam." Tatkala dalam perang Uhud, orang-orang terlepas dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu orang-orang enggak tahu di mana posisi Nabi. Ini setelah nanti terjadi kekacauan. Wa Abu Thalhah baina يَدَيِ an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Abu Talha berada di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam alaihi bi Abu Talha sendirian di depan Nabi kemudian mengambil perisainya untuk menghalangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Abu Talha rajulan ramiyan syadidan naza kasara yauma idzin qausaini aw thalathan. Dan Abu Talha adalah seorang yang sangat kalau sudah memanah dia tarikannya sangat keras sampai dalam perang Uhud dia mematahkan dua atau tiga busur. Busurnya patah saking tarikannya keras luar biasa. Abu Talha radhiyallahu taala anhu. Kemudian Abu Talha uh, disenangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi berkata, "La sautu Abi Talhata ala al musyrikin min fi'ah." Sungguh suaranya Abu Talha lebih menakutkan kepada kaum musyrikin daripada sekelompok orang. Ya, daripada sekelompok orang. Di antara kisah yang menakjubkan adalah kisah seorang bernama Mukhairiq. Ya, Mukhairiq, dialah Yahudi yang terbaik. Ya, dia termasuk salah seorang ulama Yahudi namanya Mukhairiq. Ini tidak masuk Islam. Ya, ketika terjadi peristiwa Perang Uhud, tiba-tiba Allah memasukkan hidayah dalam hatinya. Maka dia datang kepada orang-orang Yahudi dan dia berkata, Ya ma'asyara Yahud, Wallahi laqad alimtum anna nasra Muhammadin alaikum lahaq. Mereka berkata wahai orang Yahudi, dia berkata wahai orang Yahudi. Sungguh kalian tahu bahwasanya Muhammad akan menangkan menangkan atas kalian. Mereka berkata innal yawma yawmus sabt. Wahai Muhairik, sungguhnya ini hari Sabtu. Enggak enggak boleh kita berperang. Kata uh, Muhairik, la sabtalakum tidak ada tidak ada Sabtu bagi kalian, tidak ada aturan hari Sabtu. Maka dia pun mengambil pedangnya wa uddatahu dengan peralatan perangnya Kemudian dia pun pergi dan dia berkata, "In usibtu famali li Muhammad." Kalau saya meninggal dalam perang Uhud, maka hartaku untuk Muhammad. Yasna fihi ma yasha. Silakan Muhammad melakukan terhadap hartaku apa yang dia kehendaki. Kemudian dia pun pergi menuju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia berperang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai dia meninggal, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Mukhayrirun khairu yahud." Mukhayrir adalah sebaik-baik Yahudi, ya. Sebaik-baik Yahudi Uh, di awal peperangan dalam perang Uhud maka kaum muslimin yang menang ya dan Allah sudah mengatakan dalam Al-Qur'an walaqad sadaqakumullahu wa adahu ith husunahu ini. Dalam awal peperangan kaum muslimin menang. Maka kaum musyrikin kocar-kacir sudah kita sebutkan bendera mereka terjatuh, bendera mereka ada yang mengambil mati, ada yang mengambil mati terus pada kocar-kacir mereka seluruhnya. Ya, sampai begitu menangnya kaum muslimin. Para wanita yang tukang provokator dari kaum musyrikin mereka juga ikut kabur, ya, menunjukkan bahwasanya mereka sudah benar-benar kalah. Ya. Al-Bara bin Azib berkata, "Fa'ana wallahi ra'aitun nisa' yasjudna qad badat khalaqiluhunna wa aswaquhunna rafi'atin thiyabahunna." Kata Al-Bara bin Azib, "Demi Allah ketika itu ketika kaum musyrikin kalah, aku lihat para wanita mereka kemudian kabur, mereka lari sambil mereka mengangkat baju rok-rok mereka sampai nampak perhiasan-perhiasan yang ada di kaki-kaki mereka, sampai nampak betis-betis mereka. Aku lihat Ya, artinya sudah kabur. Tukang provokatornya pun juga ikut kabur ya. Uh, Zubair berkata Zubair bin Awam, "Wallahi laqad ra'aituni anzhuru ila khadami Hind binti Udbah wa sahibatiha musyammiratin hawarib." Sungguh ketika perang Uhud aku lihat Hind binti Udbah, istrinya Abu Sufyan, Abu Sufyan pemimpin utama perang Uhud, istrinya sudah kabur. Sampai kelihatan uh, apa namanya? perhiasan di kakinya Hinz bintu Utbah. Demikian juga teman-temannya pada mengangkat rok mereka, kemudian mereka pun kabur. Ini menunjukkan benar-benar kaum musyrikin kalah. Dan ini membuktikan firman Allah, وَلَقَدَ صَدَقُكُمُ اللَّهُ Sungguh Allah telah memenuhi janjinya, إِفْتَحُسُّنَهُمْ بِإِذْنِ Tadkala kalian membasmi mereka dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh karenanya, mereka pun kabur dan mereka eh, dikejar oleh kaum musyriki, kaum muslimin dan mereka kabur, benar-benar kabur. Ya. Akhirnya setelah kaum musyrikin kabur, mulailah para sahabat ya, mengambil ghanimah. Dikejar markas mereka, mereka kabur, diambillah harta dari markas-markas mereka yang mereka tinggalkan. Ya, dan tentu kemenangan kaum muslimin di antara sebabnya adalah peran para pemanah. Ya, yang mereka menjaga bagian belakang kaum muslimin. Ya. Kenapa? Karena Khalid bin Walid, radhiyallahu anhu ketika itu masih musyrik dan dia pemimpin berkuda. Dengan 200 pasukan berkudanya, ingin menyerang kaum muslimin dari mutar dari sisi dari sisi Jabal Rumat yang di situ Jabal Rumat adalah tempat pasukan kaum kaum para pemanah ya ya sebagaimana pernah kita gambarkan. Bahkan Khalid bin Walid tiga kali mencoba jadi tiga kali muter ini peperangan di depan sini. Ini Jabal Rumat pasukan mana di sini Khalid bin Walid ini kaum muslimin sini kaum musyrikin di sini maka kaum musyrikin berusaha muter belakang. Supaya apa? Supaya bisa menyerang kaum muslimin dari dua arah. Namun Khalid bin Walid setiap kali ingin muter dipanah oleh pasukan pemanah sehingga dia mundur lagi. Muter lagi, mundur lagi, dipanah sampai tiga kali usah gagal terus. Sehingga akhirnya kaum muslimin mau syirikin pun pun kalah. Tatkala kaum musyrikin sudah kabur, Dan ini diantara hebatnya Khalid bin Walid. Khalid bin Walid, Panglima tidak pernah kalah. Bahkan dalam perang Uhud, dia masih musyrik, dia pun tidak kalah. Orang-orang sudah kabur semua, Khalid bin Walid tenang. Berarti menunjukkan dia yang mahir dalam berperang. Eh, kekacauan yang terjadi tidak membuat Khalid bin Walid kemudian gegabah, kemudian mundur. Dia tetap memperhatikan situasi peperangan. Meskipun kaum musyrikin sudah kabur semuanya. Maka dalam kondisi genting seperti itu, dia mundur dan dia tetap tidak kabur dan dia melihat situasi peperangan. Ketika itu dia melihat kalau para pasukan pemanah turun, ikut serta mengambil Guanima Ya. Di sini dah terjadi penyelisihan yang dilakukan oleh para pasukan pemanah ketika kaum muslimin yang di bawah mulai mengumpulkan ghanimah dari kemnya kaum musyrikin kemudian dikumpulkan maka dilihat oleh para pemanah dari atas kemudian mereka berkata al ghanimah al ghanimah ay kaum al ghanimah ayo kita turun ngambil ghanimah zaharu ashabukum fama tazirun. teman-teman kita sudah menang apalagi yang kita tunggu ayo kita turun ambil ghanimah Ketika mereka hendak turun, Abdullah bin Jubair ingatkan, sang pemimpin panah. Ingat, mereka 50 orang. Pimpinannya Abdullah bin Jubair. Abdullah bin Jubair radhiyallahu berkata, Anasitu situ maqala Rasulullah SAW, tidakkah kalian apa kalian lupa dengan wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan turun apapun yang terjadi, menang atau kalah jangan turun sampai ada perintah berikutnya." Ya. Abdullah bin Jubair berkata, "Ahida ilayya Nabi an la tabrahu." Nabi sudah mengambil janji dariku, jangan kalian turun. Mereka ngeyel para sahabat. Wallahi la na'tiyanna an-nas falanusibanna al-ghanimah. Demi Allah kami akan turun dan kami akan ikut mengambil ghanimah sebagaimana mereka. Ya. Maka turunlah para pasukan pemanah. Semua turun, tinggal sekitar tidak sampai 10 orang. Dari 50 40 sekian turun, tidak sampai 10 orang tersisa di di atas. Di situlah Khalid bin Walid dari arah jauh Khalid bin Walid melihat. Dan ini hebatnya Khalid bin Walid. Ya melihat. Maka Khalid bin Walid melihat kesempatan emas tersebut, maka dia segera mutar dengan cepat. Kemudian dia mutar dengan pasukannya sampai dia di kemudian dia naik di atas uh, jabal rumat, kemudian dia bunuh 10 orang pasukannya, kemudian mutar sehingga sampai ke bagian belakang kaum muslimin. Kaum muslimin sedang sibuk ngumpulin ghanimah. Dalam kondisi yang sangat cepat sekali. Sangat cepat sekali ya. Uh, kemudian akhirnya tiba-tiba uh, diserang dari dua dua arah. Kemudian ada seorang wanita melihat bendera kaum musyrikin yang sudah terjatuh. Dia angkat kemudian dia kibarkan kembali. Ketika dia kembar, kibarkan kembali kaum musyrikin yang sudah kabur pada datang semuanya. Mereka tahu bahawa ada kesempatan menyerang kedua kali. Padahal mereka sudah kabur. Ini itu terjadi dengan begitu cepat. Ya ini menunjukkan cerdasnya Khalid Ibn Walid ya. Dan bagaimana memang dia sosok panglima yang luar biasa. Tidak uh, gegabah ketika dalam kondisi genting. melihat situasi ada kesempatan langsung dia pun um, menyerang dan akhirnya kaum muslimin Muslim, itu akhirnya banyak yang berguguran dia. yang dirahmati subhanahu wa taala kesalahan para pasukan pemanah ini yang menyebabkan kekalahan kaum muslimin atau banyak yang meninggal ya. Ini Allah abadikan dalam Al-Qur'an ya. Dalam surat Al-Imran ayat 152. Tadi Allah mengatakan di awal Wa laqad sadakaakumullahu wa'adahu iftahu sunahum sungguh Allah telah memenuhi janji Allah kepada kalian tatkala kalian menghabisi mereka dengan izin Allah hatta idza fasiltum wa tanaza'tum fil amr namun ketika kalian dalam kondisi lemah dan kalian dalam kondisi berselisih ya yeah. ribut di antara kalian satu Saya bilang jangan berselisih fil amr wa asaitum kata Allah wa asaitum mim ba'di ma araakumatu hibbun dan kalian bermaksiat kepada Allah setelah Allah menampakkan apa yang kalian sukai itu kemenangan Ghanima. Tapi kalian bermaksiat. Kata Allah, minkum mayuridu dunia. Di antara kalian ada yang menghendaki dunia. Wa minkum mayuridu akhirah. Dan di antara kalian ada yang menghendaki akhirat. Ya. Walaqad afa'ankum. Dan Allah telah memaafkan kalian. Subhanallah. Ini pelajaran besar bagi kita para ikhwan dan para ahwat. Kita cerita tentang para sahabat. Para sahabat mereka murid-murid Nabi SAW. Tidak ada yang ragu tentang keikhlasan mereka. Tidak ada yang ragu tentang keikhlasan mereka. Dan mereka berperang ingin meninggal dunia. Tulus, ingin mati syahid. Ya. Oleh karenanya Ibn Mas'ud berkata, Ibn Mas'ud sahabat senior, dari kalangan muhajirin, فَلَوْ حَلَفْتُ يَوْمَ إِذٍ رَجَوْتُ أَنْ أَبَرَّ إِنَّهُ لَيْسَ أَهْلٌ مِنَّا يُرِدُ الدُّنْيَا Kalau saya mau bersumpah ketika itu, dan saya yakin sumpah saya benar, saya tidak akan melanggar sumpahku, saya berani berkata tidak seorang pun dari kami inginkan dunia. Benar-benar mereka tulus. Hatta anzalallahu azza wajalla jalla fina sampai Allah turunkan ayatnya menegur menegur kami minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridu akhirah di antara kalian ada yang menghendaki dunia di antara para sahabat di antara kalian ada yang menghendaki akhirat Allah bagi sahabat ternyata segelintir dari mereka menghendaki dunia ini perhatian bagi kita lihatlah para sahabat ikhlas berjalan menuju peperangan rela mengorbankan jiwa dan raga namun niat bisa saja berubah di tengah jalan ketika melihat ghanimah Ternyata mereka tertarik dengan lima detik lemah tersebut akhirnya mereka pun turun dari gunung dan akhirnya menyebabkan kekalahan. Mereka tanya namanya kita dalam perjalanan kehidupan kita mungkin perjalanan dakwah terkadang kita di awal ikhlas tetapi bisa jadi di tengah jalan kita digoda dengan berbagai macam godaan dunia bisa karena dunia, bisa karena harta bisa karena jabatan bisa karena kedudukan bisa karena popularitas ya bisa karena pujian-pujian orang. Tidak ada yang merasa nyaman, merasa aman bahwasanya saya pasti ikhlas terus enggak ada. Kalau sahabat saja bisa berubah niatnya di tengah peperangan bagaimana lagi dengan dengan kita? Oleh karena saya ingatkan kepada orang-orang yang terjun dalam medan dakwah, mungkin di awalnya ikhlas ketika masih sulit, ketika mulai banyak orang percaya, ketika banyak orang mulai menitipkan uang, menitipkan harta mereka kepada dia, hati-hati niatnya harus tulus benar. Jangan tergoda kalau dia terjebak segera istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah punya contoh di depan mata bagaimana para sahabat yang tadinya ikhlas Ternyata Allah mengatakan mingkum majuri di dunia. Di antara kalian ada yang mengendaki dunia. Bahkan Allah mengatakan wa asaitum kalian bermaksiat. Ini sahabat cerita yang terjadi sebagai pelajaran bagi kita. Tetapi kalau sahabat Allah sudah maafkan. Kata Allah wa laqad afallahu ankum. Wa laqad afa ankum. Sungguh Allah telah mengampuni kalian. Ya, tetapi meskipun sudah diampuni, ini pelajaran bagi bagi kita orang-orang datang setelah zaman para sahabat. Akhirnya setelah Khalid bin Walid datang kemudian bila peperangan kaum musyrikin berkibar kembali, kaum musyrikin mulai datang berkumpul memerangi kaum muslimin dari dua arah, depan dan dari belakang, kaum muslimin kocar kacir. Tadinya strategi yang dipasang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam buyar seluruhnya. Buyar seluruhnya, ya. Enggak tahu mereka mana pasukan depan, mana pasukan belakang, mana pasukan kanan, mana pasukan kiri. Buyar, enggak karu-karuan. Tiba-tiba pasukan berkuda kaum musyrikin masuk di tengah-tengah mereka, ya. Saking bingungnya, saking bingung sampai di antara mereka ada yang bunuh sahabat sendiri. Siapa sahabat yang dibunuh oleh kaum muslim dalam perang Uhud adalah Al Yaman. Al Yaman, bapaknya Hudzaifah bin Al Yaman. Ya, karena sudah kacau, kacau balau ketika itu. Jadi Al Yaman ini kenapa dia dibunuh oleh kaum muslimin? Karena dia masuk perang belakangan. Ya. Ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengizinkan Al Yaman bapaknya Hudzaifah dan juga seorang satunya namanya Thabit bin Waqsh ini dua orang sudah tua. Nabi mengatakan kepada mereka berdua tidak usah ikut perang. Kalian di kota Madinah saja, ya jaga anak-anak, jaga wanita-wanita. Sudah enggak ikut perang, enggak usah ikut perang. Akhirnya ketika Nabi sudah masuk dalam medan pertempuran, terjadi peperangan, tiba-tiba di antara mereka saling ngobrol, mereka ingin mati syahid. Mereka berkata, "Afala nakhudhu asyafana? Kenapa tidak ambil pedang kita?" Thumma nalhaqu bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita perang bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. La ala Allahyaruzukuna, syahadat dan Semoga Allah menganugerahkan kepada kita mati syahid bersama Rasulullah SAW. Dia ingin mati syahid. Akhirnya dua orang ini pun ikut perang terlambat bawa pedang. Ketika mereka datang sudah dalam kondisi kacau. Para sahabat tidak kenal Ali Yaman karena tidak ada di awal ikut perang. Ya. Sehingga mereka pun mengangkat pedang mereka dan mereka menyangka Al-Yaman ini dari musuh. Maka mereka pun menikam. Ketika mereka hendak mau menikam Al-Yaman, Huzaifah lihat bapaknya. Mau dibunuh. Maka dia, berteriak, Ibadah Allah, Abi, Abi, wahai teman-teman, itu bapakku, itu bapakku. Tapi orang tidak ada, sudah kacau balau. Akhirnya mereka tikam itu. Al-Yaman meninggal dunia. Kata Huzaifah, Yaufirullahu lakum. Semoga Allah memaafkan, mengampuni kalian. Ketika Nabi hendak membayar diyahnya, dia hanya al-Yaman maka Hudzaifah mengatakan tidak perlu dia bersedekah dengan dia tersebut ya. Tapi intinya ini menggambarkan bagaimana suasana yang sangat kacau sampai-sampai ada kaum muslimin yang terbunuh ya Hudzaifah dari pasukan kaum muslimin sendiri. Di antara yang meninggal dunia setelah kondisi dalam kondisi kacau adalah Hamzah bin Abdul Muttalib, paman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sudah sampaikan Hamzah bin Abdul Muttalib adalah paman Nabi yang dekat dengan Nabi sallallahu wasallam secara umur juga mungkin lebih tua dari Nabi cuma dua tahun. Kemudian kedekatan ya, di pamannya, kemudian mereka berdua juga saudara sesuan. Jadi tiga kekerabatan, saudara sesuan dan umur yang berdekatan, sebaya. Meskipun Hamzah adalah paman Nabi SAW. Alaihi Wasallam. Siapa yang bunuh Hamzah adalah Wahshi. Wahshi cerita dalam Sahih Bukhari. Dia bercerita. Wahshi bin Harb. Bagaimana saya bunuh Hamzah? Dia berkata, kuntu gulaman li Jubair bin Mutim. Aku adalah budaknya Jubair bin Mutim. Kemudian Jubair bin Mutim berkata kepada aku, aku budaknya. Apa impian seorang budak? Merdeka. Terlepas dari perbudakan. Maka Jubair bin Mutim, Jubair bin Mut sahabat. Ya. Nanti dia masuk Islam. Tapi ketika itu dia masih musyrik. Dia berkata, wahai wahsyi. Sungguhnya Hamzah itu, pamannya Nabi, dia telah membunuh pamanku Tu'aymah bin Adi. Aku punya paman Tu'aymah bin Adi terbunuh dalam perang badar yang bunuh si Hamzah. Fa'in kau tahu tak Hamzah bi ammi fa'antahur. Kalau kau bunuh si Hamzah, pamannya Rasul, Ya sebagai balas dendamku atas kematian pamanku Tuaima bin Adi maka engkau merdeka dan ini cita-cita seorang budak bagaimana bisa merdeka maka kata wahai aku pun keluar bersama pasukan dan aku adalah seorang dari Habasyi dan aku pandai untuk menombak ya ya faqalla ma ukti umhi syai'an jarang aku meleset kalau sudah nombak jarang aku meleset maka aku bawa tombakku untuk membunuh Hamzah tidak ada tujuan lain Fa kharajtu ya ummadzin ma uridu an aktula ahadan aku keluar dalam perang Uhud aku tidak ingin bunuh seorang bun dan aku tidak ingin memerangi kecuali Hamzah tatkala terjadi peperangan aku nonton aja ya aku lihat Hamzah maka apa kata Wahsy hatta raitu fi ardinnasi mithla jamal al-awraq aku lihat Hamzah ketika bertempur seperti unta yang berkulit hitam yang ngamuk unta yang sedang ngamuk yahudun nas bi sayfi haddan dia potong manusia dengan kekuatannya Ya tidak ada yang bisa melawan Hamzah ketika itu. Fahib tuhu kata wasi aku pun takut melihat Hamzah. Karena Hamzah hebat. Ya. Wajah al tu alu dzumino aku mulai bersembunyi darinya, bersembunyi. Karena ternyata Hamzah ini hebat dalam peperangan. Falu dzubi sahra akhirnya aku di balik sebuah sebuah batu dan aku membawa tombakku. Hatta ida stamkan tu, istamkan tu minhu hazaz harbat. Ketika aku melihat ada kesempatan untuk me me untuk menombaknya maka aku pun goyang-goyang tombakku menyiapkan kekuatan kemudian fa'arsal tuha aku pun lempar hamzah dan jarang meleset ya fa waqa'at fi sunnatihi ya hatta kharajat min baini wirkaihi ya maka masuklah tombakku tersebut ya di bawah pusar di bawah pusar kemudian sampai tembus di belakang di apa namanya bagian belakang Hamzah. Jadi tombaknya masuk tembus. Subhanallah. Sampai keluar di antara kedua kaki Hamzah. Ya. Maka Hamzah pun bangun. Dia melihat wahsi. Dan dia bangun ingin mendekati kepadaku, namun dia tidak mampu. Udah dia pun ter terjatuh. Akhirnya dia pun meninggal dunia, terjatuh sampai akhirnya meninggal dunia. Kemudian aku datang kepada Hamzah, aku cabut tombakku. Aku cabut tombakku, kemudian aku kembali ke camp. Ya. Karena aku tidak punya keperluan dalam perang Uhud kecuali membunuh Hamzah. Subhanallah wahsy ini akhirnya masuk Islam. Dan dialah yang nanti akhirnya membunuh Musailimah Al-Kadzab. Dia yang nanti membunuh Musailimah Al-Kadzab dengan tombak yang sama. Ketika dia bunuh Musailimah, kemudian ada seorang Ansar yang menyembelih kepala Musailimah, maka Wahsy berkata, "Wa in qataltu wa in qataltuhu faqad qataltu khairan nas wa syarran nas." Kalau saya yang bunuh Musailimah Al-Kadzab, dalam Ma'rakatil ma, ma Yamamah, dalam perang Yamamah, sungguh aku telah membunuh dengan tombakku ini aku telah membunuh orang terbaik Hamzah dan orang terburuk Musaylimah. Jadi dia ingin membalas kesalahannya karena membunuh Hamzah dengan tombak tersebut. Tapi dia masuk masuk Islam dan para sahabat juga pada Abu Sufyan masuk Islam. Kemudian Khalid bin Walid masuk Islam, Ikrimah bin Abi Jahal masuk Islam, Sufyan bin Umayyah masuk Islam, banyak pasukan kaum musyrikin yang ikut dalam perang Uhud masuk Islam. Oleh karenanya, Terkadang kita dapati orang-orang Syiah ketika di Madinah, mereka datang di depan kuburan Uhud, mereka berkata, Allahumma la'an man qatala Hamzah. Ya Allah laknatlah orang, orang yang membunuh Hamzah. Ya Allah laknatlah orang-orang yang membunuh para syuhada Uhud. Ya akhi yang membunuh mereka sebagian kaum muslimin. Khalid bin Walid sudah masuk Islam. Abu Sufyan sudah masuk Islam. Wahsy sudah masuk Islam. Maka tidak benar doa seperti ini. Doanya orang Syiah. Ya? Tidak benar. Ya. Baik. Kemudian di antara yang meninggal dunia adalah Musa bin Umar. Musa bin Umar radhiyallahu anhu adalah seorang yang memiliki jasa sangat besar. Dialah yang dikirim oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berdakwah di kota Madinah. Kita sudah pernah ceritakan bagaimana Musa bin Umar yang tadinya seorang anak yang bapak kedua orang tuanya sangat memanja Mus'ab sampai bajunya diimpor dari luar Mekah, sendalnya diimpor dari luar Mekah, minyak wanginya sangat harum, kulitnya sangat halus kalau sudah berjalan dari jauh sudah tercium aroma wangi tubuhnya. Kemudian tiba-tiba dia masuk Islam, akhirnya ketahuan oleh kedua orang tuanya, maka semua subsidi di, habis diambil oleh oleh kedua orang tuanya. Mulai dia pakai baju, sampai bajunya yang tadi baju sangat indah, baju robek-robek dijahit-jahit. <tuh> Kemudian kulit yang tadi halus bersisik seperti sisik ular. Tapi Mus'ab sabar. Dan Nabi tidak memilih sembarang orang untuk berdakwah di kota Madinah. Nabi memilih Mus'ab. Dia dulu orang kaya, dia tahu bagaimana berhadapan dengan orang kaya, dia tahu bagaimana berbicara yang baik. Dan benar ketika Musab dikirim ke Kota Madinah, banyak yang masuk Islam dengan dakwah Musab. Makanya ketika perang Uhud yang jadi membawa bendera kaum Muhajirin Musab bin Umar. Nabi muliakan, dia yang pegang bendera kaum Muhajirin. Tapi Musab bin Umar ini kalau dia sudah pakai baju perang, sangat mirip perawakannya seperti Nabi sangat mirip penampilannya seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ada seorang musyrik namanya Ibnu Qumiah dan dia adalah seorang apa namanya pasukan berkuda dia sudah cita-cita ingin bunuh Muhammad ingin bunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam akhirnya ketika dia pergi dia melihat Mus'ab yang bawa bendera dia pikir itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka pun dia pun datang kepada Mus'ab kemudian dia potong tangannya tangan kanannya maka tangan kanan Mus'ab terputus dan Musa membaca firman Allah wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Tidaklah Muhammad kecuali seorang rasul yang telah seorang rasul yang telah datang sebelumnya para rasul. Kemudian dia memegang tangan bendera dengan tangan kirinya, maka Ibnu Qami'ah memotong lagi tangan kirinya. Kemudian dia memegang bendera dengan kedua lengan atasnya. Dengan dadanya dia dekap. <tuh> Dan dia baca firman Allah wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Maka kemudian Ibnu Qamiyah pun menombaknya dengan tombak akhirnya Musa bin Umair radhiyallahu anhu meninggal meninggal dunia dan bendera pun terjatuh maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh Ali bin Abi Thalib untuk mengangkat bendera tersebut e, para muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ketika Ibnu Qamiah berhasil membunuh Musa bin Umair dia menyangka dia telah membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maka dia pun teriak dengan saking girangnya dia berkata, Kotel tu Muhammad dan sungguh aku telah membunuh Muhammad sungguh aku telah membunuh Muhammad. Maka berita ini tersebar. Karena kondisi lagi kacau. kondisi kacau Rasulullah di mana mereka tidak tahu. Pasukan kaum musyrikin masuk ke tengah-tengah barisan kaum muslimin. Tidak tahu apa yang terjadi, mana bagian depan, mana bagian belakang. Mana... Dan mereka tidak tahu di mana posisi Nabi SAW. Begitu ada kabar Ibn Qam yang berkata, Kotal tu Muhammad dan aku telah membunuh Muhammad. Maka jadilah heboh. Heboh di barisan kaum muslimin. Sehingga ketika terdengar isu, hoax ketika itu. Rasulullah SAW sudah meninggal dunia, maka kaum musyrikin terbagi menjadi atau kaum muslimin, pasukan kaum muslimin terbagi menjadi tiga tiga model. Model yang pertama adalah sedikit ini sedikit yang mereka kabur, tidak tahu apa yang mereka lakukan. Mereka dengar Nabi Muhammad SAW sudah meninggal, mereka mereka pun kabur balik ke kota Madinah. Di antara orang-orang tersebut yang kabur dari peperangan kemudian menuju kota Madinah di antaranya Utsman bin Affan radhiyallahu anhu adalah menantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita lanjutkan di antara segelintir si sahabat yang kebingungan tatkala itu karena mendengar berita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia akhirnya balik ke kota Madinah di antaranya Utsman bin Affan, Al Haris bin Hatib, Sawad bin Ghaziyah, Sa'ad dan Uqbah ibnu Utsman, kemudian Rifaah, kemudian Khadijah bin Amr, Aus bin Qaizi. Mereka inilah yang ditugur oleh Allah Subhanahu wa taala Allah mengatakan innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'ani inna mastazalluhum asyaitanu bi ba'dhi ma kasabu sungguhnya orang-orang yang berpaling dari kalian ketika terjadi pertemuan di antara dua pasukan yaitu kabur sungguhnya mereka telah digelincirkan oleh syaitan akibat perbuatan yang mereka pernah lakukan jadi Allah menjelaskan bahwasanya mereka kabur itu ada kesalahan awal yang pernah mereka lakukan ini menunjukkan bahwasanya dosa bisa membawa mengantarkan menggiring kepada kesalahan berikutnya orang-orang syiah Sering mencela Uthman kerana mereka benci kepada Uthman. Ya, padahal Uthman adalah mantu Nabi. Menikah dengan Ruqayyah kemudian menikah dengan Ummu Kulthum. Dua kali menikah dengan putri Nabi SAW. Makanya diberi gelar dengan Nurain. Pemilik dua cahaya. Karena menikahi dua putri Nabi SAW setelah um Ruqayyah meninggal kemudian Um Kulthum. Ya. Mereka mencela Uthman. Uthman kabur. Uthman kabur. Ingat. Benar. Uthman kabur dari perang Uhud. Karena kondisi yang goncang saat kala itu. Bahasanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dikabarkan sudah meninggal dunia. Tapi apa kata Allah setelah itu? Kata Allah, kita lanjutkan ayatnya. Inna ladhina tawallahu minkum yawmal ta taqal jam'ani inna mastazalhumu syaitani ba'adhima kasabu walaqada afallahu anhum inna Allah ghafurun halim. Sungguhnya orang-orang yang berpaling dari kalian ketika terjadi perang Uhud. Sungguhnya mereka digelincirkan Allah syaitan akibat dosa yang pernah mereka lakukan. Walaqada afallahu anhum. Sungguh Allah telah memaafkan mereka. Inna Allah ghafurun halim. Sungguhnya Allah maha pengampun lagi maha. Uh, bijak ya. Di sini Allah mengatakan walaqad Allah anhum sungguh Allah telah mengampuni mereka. Jadi ya, sudah selesai. Ya. Kalau Allah sudah mengampuni Uthman, apa urusan Anda mencela Uthman bin Affan? Oleh Imam Al-Bukhari meriwayatkan dalam sahihnya dari Uthman bin Mauhib, dia berkata datang seorang laki berhaji Maka dia melihat sekelompok orang sedang duduk. Maka dia berkata, siapa orang sedang duduk tersebut? Maka dikatakan mereka adalah orang Quraisy. Quraish. Qalu mani syaykh, siapa orang tua yang sedang duduk di antara orang Quraish tersebut? Ibnu Umar. Itu Ibnu Umar. Maka orang ini pun datang kepada Ibnu Umar. Kemudian dia berkata, ini sa'ilu ka'an syai'in. Atau hadis ini saya ingin tanya kepada engkau tentang suatu. Apa kau beri jawabannya? Ya, Qala kemudian dia bertanya, "At anshuduka bi hurmati hadzal bait. Ata'lamu anna Uthman bin Affan farra yaum Uhud?" Dia yang cari gara-gara dia bilang aku, aku ber, apa namanya bersumpah dengan kehormatan Ka'bah. Ya. Atau aku meminta engkau dengan kehormatan Ka'bah. Bukankah kau tahu bahwasanya Uthman bin Affan kabur ketika perang Uhud? Maka Ibnu apa kata Ibnu Umar? Amma firaruhu yauma Uhudin fa asyhadu annallaha afa anhu benar adapun Uthman ketika kabur dalam perang Uhud aku bersaksi bahwasanya Allah telah memaafkan sudah selesai Allah telah memaafkan ini jadi saya katakan tadi kaum muslimin terpecah menjadi tiga kelompok kelompok pertama tadi yang kabur di antaranya Uthman tapi Allah sudah memaafkan kelompok yang kedua yang bingung apa yang harus mereka lakukan akhirnya mereka berperang yang penting mereka melanjutkan peperangan dan mereka uh, membela diri mereka, ya. sampai meninggal dunia. Ini kebanyakan para sahabat. Mereka tidak gentar, mereka terus berperang. Sudah tinggal lawan apa di depan musuh lawan-lawan, Tidak lawan. tahu apa yang terjadi selanjutnya. Rasulullah sudah meninggal. Kita bisa lihat bagaimana perasaan para sahabat. Pimpinan perang sudah meninggal. Mungkin kalian kenapa Utsman kabur ya subhanallah. Ah, coba Anda dalam kondisi seperti itu tidak mudah. Ya, Utsman ini bukan orang sembarang. Tapi kondisi Rasulullah sudah meninggal. Nabi yang diharapkan kemudian pimpinan perang Kemudian meninggal dunia. Ya sudah mereka bingung, mau apa penting kabur entah apa yang mereka lakukan. Ada yang lari ke gunung, ada yang lari ke kota Madinah. Tapi Allah sudah maafkan mereka karena kondisi memang sangat berat sehingga Allah maafkan mereka. Yang kedua berperang terus tidak kabur bertempur sampai meninggal. Ini kebanyakan para, para sahabat. Ya. Dan Uh, Adapun kelompok yang ketiga yang ada di sekitar Nabi. Mereka tahu Nabi masih hidup dan mereka membela Nabi sallallahu yeah. alaihi wasallam, ya. Baik, di antara kelompok yang berperang sampai meninggal dunia adalah Anas bin Nadhar. Anas bin Nadhar uh, pamannya Anas bin Malik. Anas bin Malik. karena ya, Anas bin Malik, Anas bin Malik, Malik Ibnu Nadhar, pamannya Anas bin Nadhar, ya. Yeah. Ketika itu, ya, yeah, dia termasuk para sahabat yang termakan dengan hoax tadi. Isu bahwasanya Nabi SAW sudah meninggal dunia. Kemudian banyak sahabat yang akhirnya melepaskan pedang mereka, mereka duduk, mereka bingung apa yang mereka lakukan. Dan dia menyangka Nabi sudah meninggal juga. Mereka semua sudah menyangka Nabi sudah meninggal, sebagian sahabat bingung. Melemparkan pedang mereka, duduk, nggak tahu apa yang harus mereka lakukan. Maka Anas bin Nadar pun datang kepada mereka. Anas berkata, Mayu jilis hukum, apa yang buat kalian duduk di sini? Kenapa tidak berperang? Kata mereka, kutilah Rasulullah. Bagaimana perang Rasulullah sudah meninggal dunia? Apa kata Anas bin Nadhar? Fama'adha tasna'un bilhayati ba'dahu. Kalau Nabi sudah meninggal, ngapain kita hidup? Perang. Kumu famutu ala ma mata alai Rasulullah. Iman dia tetap kuat. Berdirilah dan matilah sebagaimana apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Mati di atas kematian Rasulullah SAW. Maka dia pun tegak Kemudian dia pun berkata kepada Allah. Dia berkata, Allahumma inni a'tadhiru ilaika bima sona'a ha'ula. Ya Allah, aku minta maaf kepada engkau dengan yang dilakukan oleh teman-temanku yang mereka melemparkan pedang mereka tidak ikut berperang. Wa abra'u ilaika bima sona'a ha'ula. Dan aku berlepas diri kepada kepada engkau, ya Allah, dari apa yang dilakukan orang musyrikin yang mereka memerangi kami. Kemudian dia pun berperang maju. Kemudian dia bertemu dengan Sa'ad bin Mu'ad. Siapa Sa'ad bin Mu'ad? Pimpinan suku Aus. Sahabat jagoan. Kita bilang dua sahabat Sa'ad. Jagoan Saad bin Muad, Saad bin Ubadah. Dua-dua jagoan, satunya pimpinan suku Aus, satunya pimpinan suku Khazraj. Ketika Saad bin Muad yang orang jagoan ini, sahabat ini, dia lihat Anas bin Nadhar uh, dan Saad bin Muad dalam kondisi sangat sedih, sangat sedih. Maka dia bertanya, "Aina ya Aba Amr, kau hendak ke mana, wahai wahai Anas bin Nadhar?" Maka Anas bin Nadhar berkata, "Ya Saad bin Muad, al-Jannah wa Rabbi al nasr Aku ingin surga. aku hendak pergi ke surga?" Ini aji duri haduna Uhud. Aku mencium bau surga dari arah gunung Uhud. Maka dia pun maju. Kemudian dia berperang bersama kaum, melawan kaum musyrikin sampai dia meninggal dunia. Saad bin Muat yang jagoan saja tidak maju seperti Anas bin Nafar. Kemudian setelah perang selesai, Saad bin Muat datang kepada Nabi. Dia berkata ya Rasulullah, fa mastata'tu ya Rasulullah an asna'a ma sana Anas bin Nadhar. Ya Rasul, aku tidak mampu melakukan seperti yang dilakukan oleh Anas bin Nadhar. Ya. Ketika ditemukan di jasadnya ditemukan 80 sekian bekas luka dari tombak, pedang, kemudian tusukan apa namanya? tombak ya, bekas anak panah, bekas pedang 80 lebih. Sampai saking rusak tubuhnya Anas bin Abdul sudah cincang oleh orang-orang sudah -orang 80 sudah mukanya enggak tahu robek sana robek sini badannya. Ini mayat siapa? Enggak ada yang kenal. Yang kenal ternyata uhtuhu, yaitu saudari perempuannya. Kenal dari mana? Dari jari-jarinya. -jari dia tahu ini jari kakakku ini. Anas Anas bin Nadhr punya ciri-ciri jari jarinya bagus. Ketika dilihat jarinya masih bagus dilihat ini jari tubuhnya sudah enggak dikenal. Ini jari kakaknya Anas bin Nadhr radhiyallahu taala anhu. Ya. Ini dari tentang ditas keutamaan Anas bin Nadhr. Kemudian kelompok yang ketiga, kelompok yang ketiga siapa? Yaitu kelompok sekelompok kecil yang kokoh bersama Nabi. Mereka tahu Berita tentang wafatnya nabi hanyalah isu dan mereka sedang berada di sekeliling Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mereka berperang bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara yang kokoh tidak gentar sama sekali tidak mundur sama sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Miqdad bin Amr berkata, "Fawallazi ba'athahu bil haqq, ma zalat qadmuhu shibran wahidan an mawqifihi wa innahu la fi wajhi al-adu." Kata Al-Miqdad bin Amr, "Demi Allah, saya melihat Nabi tidak sejengkal pun mundur." Dan dia tetap tegar menghadap musuh, meskipun tidak ada orang banyak di sekitar Nabi sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh karenanya Ali bin Abi Thalib yang seorang jagoan, yang sangat hebat nanti kita akan tahu bagaimana hebatnya Ali bin Abi Thalib, terutama dalam perang Khandaq. Apa kata Ali bin dalam perang Khandaq, dalam perang uh, apa namanya, uh, dalam perang-perang yang lain ya? apa kata dalam perang Khaybar kata Ali bin Abi Thalib kunna idza marra ba al ba'su wa laqiya al qaum al qauma ittaqay nabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam fama yakunu minna ahadun adna ila al kami kalau sudah perang sudah membara ya dan musuh sudah bercampur baur musuh dengan uh, kaum muslim sudah bercampur baur kami berlindung di belakang rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada seorang pun yang paling dekat dengan musuh daripada nabi sallallahu alaihi wasallam ketika kaum muslimin pasukan sudah kebuka ya Kemudian Rasulullah berteriak, Ilaiya ibadallah. Kemarilah wahai hamba-hamba Allah. Ilaiya ibadallah. Ana Rasulullah. Kemarilah wahai hamba-hamba Allah. Aku Rasulullah. Orang-orang musyrikin juga menyangka Nabi sudah mati. Mereka tahu suara Rasulullah SAW. Fakarru alaih. Maka mereka pun fokus menyerang Nabi SAW. Mereka pun merubah arah peperangan mereka menuju Rasulullah SAW. Ketika itu yang bersama Nabi cuma 12 orang. Jadi kaum Ansar. 12 orang dari kaum Ansar. Di antaranya adalah Talha bin Ubaidillah. Ada yang mengatakan cuma 7 berserta 2 orang dari Quraish. Ya. Ada yang mengatakan eh, 14 orang, 7 dari kaum Muhajirin. 7 dari kaum Ansar, 7 dari kaum Muhajirin. Di antara kaum Muhajirin adalah Abu Bakar. Dan 7 orang dari Ansar. Imam Muslim meriwayatkan ketika... Eh, dalam perang Uhud ya. Kemudian Nabi sudah cuma di sekitar dia cuma sekitar 14 orang, ada yang mengatakan cuma 9 orang. Intinya masih sedikit. Dan orang-orang musyrikin mulai berjalan menuju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu berkata, "Man yarudduhum anna walahul jannatu au huwa rafiqi fil jannah." Siapa yang menghadang mereka untuk membela aku maka dia bagi dia surga. Bahkan Nabi berkata, "Huwa rafiqi fil jannah," dia akan menemaniku di surga. Maka salah seorang dari kaum Ansor maju Kemudian dia menghadang banyak orang datang menuju Nabi. Dia lawan sendiri. Kemudian mereka bunuh dia. Matilah. Mati syahid orang Ansar ini. Kaum musyrikin terus menuju Nabi SAW. Entah berapa jumlah mereka. Tapi mereka menuju menyerang Nabi SAW. Nabi berkata lagi. Man anna walahul jannah. Aw huwa fil jannah. Barang siapa yang melindungi kami dari mereka. Maka dia menjadi temanku di surga. Maka seorang kaum Ansar pun berdiri lagi. Kemudian dia menghadang mereka. Tidak bisa. Perlawanan tidak mungkin. Datang pasti mati. karena musuh banyak sementara di sini berusaha untuk menghadang untuk memperlambat memperlambat serangan mereka maka maju kemudian meninggal pula ya mati syahid satu demi satu berusaha menghadang sampai tujuh ansor semuanya meninggal dunia kenapa karena mereka mendengar kata nabi siapa yang menghadang mereka dia menjadi temanku di surga siapa yang tidak ingin jadi teman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surga di hadapan mata maka mereka tidak peduli yang penting bisa membela Rasulullah sallallahu alaihi wassalam ya. Kemudian Nabi berkata kepada dua orang muhajirin, ma'ansafna ashabana kita tidak tidak adil ya kasihan mereka meninggal sementara kaum muhajirin uh, masih ada ya Dalam riwayat yang lain ya dalam riwayat yang lain kaum musyrikin kemudian menuju kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi berkata manil siapa yang menghadang mereka? Tolhah bin Ubaidillah berkata ana ya Rasulullah saya akan menghadang mereka. Kata Rasulullah kama anta kau diam di situ Seorang Ansar berkata, Anda ya Rasulullah, saya akan menghadang mereka. Kata Rasulullah, Anda, Anda maju. Akhirnya mereka, dia maju, akhirnya dia meninggal dunia. Rasulullah berkata lagi, Manil kaum, siapa yang menghadang mereka? Talha bin Ubaidillah, muhajirin, berkata, Anda ya Rasulullah. Kata Rasulullah, Kama anta, kau tidak usah. Satu lagi kaum Ansar maju, akhirnya meninggal, meninggal dunia. Terus, ya sampai meninggal, ya tujuh orang dari kaum, kaum muhajirin ketika itu ya dari kaum uh, dari kaum Ansar yang terakhir meninggal dari kaum Ansar adalah Umarah bin Ziyad bin Sakan ya dia berperang sampai terluka sampai akhirnya meninggal dunia ketika dia terluka Rasulullah SAW mengatakan adunuhu minni bawa dia kepadaku ya maka didekatkan kepada Nabi SAW, kemudian Rasulullah SAW menjadikan kakinya sebagai bantalnya kemudian tipinya di kaki Nabi SAW akhirnya meninggal meninggal dunia Ketika itu tidak ada orang bersama Nabi SAW kecuali siapa? Tolha bin Ubaidillah dan Sa'ad bin Abi Waqqas. Cuma dua orang. Tidak ada orang di sekeliling Nabi. Bayangkan. Kau musyrikin datang kepada Nabi SAW. Maka kau musyrikin semakin menyerang Nabi SAW. Sementara Nabi cuma dilindungi oleh dua orang. Sa'ad bin Abi Waqqas dan Tolha bin Ubaidillah. Maka mereka ada seorang namanya Utbah bin Abi Waqqas. Utbah bin Abi Waqqas saudara Sa'ad bin Abi Waqqas. Tapi dia musyrik. Maka dia pun mengambil batu, kemudian dia melempar Nabi sallallahu alaihi wasallam maka batu tersebut mengenai bibir Nabi sallallahu alaihi wasallam maka terkenalah bibir Nabi bagian bawah maka terluka dengan lemparan batu dari Utbah bin Abi Waqqas dan saat bin Abi Waqqas melihat perbuatan saudara tersebut di hadapan matanya wa kasara yumna kemudian batu tersebut menjadikan giginya patah di bagian kanan kemudian baju helm perang Nabi sallallahu alaihi wasallam pun pecah ya di atas di, di kepalanya ya. Kemudian ibnu Kamaiah datang kepada Nabi saw. Kemudian dia memukul Nabi saw. Tapi Nabi tidak pakai baju perang. Kemudian e, mengenai pundak Nabi saw. Ya, dan ini sangat benar-benar membuat Nabi saw. Ya, e, parah, karena pukulan yang sangat hantaman yang sangat keras di bagian pundak Nabi saw. Bagian kanan. Dan ini membuat Nabi saw sangat sakit. Lebih dari sebulan Nabi berusaha menyembuhkan hantaman yang mengenai pundaknya. Suma daraba ala wajnatihi wajnatihi kemudian mukul Nabi SAW mengenai dua pipinya ya. Kemudian dengan sombongnya dia berkata khudha ini ambil pukulanku hai Muhammad wa ana ibnu Qami'ah akulah ibnu Qami'ah. Akhirnya Nabi kan pakai helm perang. Akhirnya ada ada semacam lingkaran-lingkaran eh, besi dalam helm perang tersebut ya masuk ke dalam pipi Nabi SAW. Karena pukulan hantaman yang kuat dari ibnu Qami'ah. Maka Rasulullah bersabda, berkata akmaka azza wa jalla. Semoga Allah subhanahu wa taala membinasakan engkau, menghinakan engkau. Kemudian Rasulullah SAW menghadang kaum musyrikin dia terundur. Rasulullah mundur akhirnya jatuh ke dalam sebuah lubang. Yang lubang tersebut dibuat oleh Abu Amir Al Fasiq. Ya. Yang untuk menjebak kaum muslimin Nabi tidak melihat lubang tersebut. Nabi pun terjatuh sehingga kedua lutut beliau pun terluka. Kemudian Nabi Ali bin Abi Thalib memegang tangan Nabi SAW Alaihi Wasallam sampai Nabi SAW Alaihi Wasallam berdiri dengan dengan lurus. Maka Nabi SAW berkata, Ishtadda qadabullah ala qawmin damma wajah rasulillah. Sungguh telah berat murka Allah kepada suatu kaum yang membuat wajah Nabi-Nya berdarah. Ya. Maka ketika Nabi berdoa kepada Ibnu Qami, Ibnu Qami yang membunuh Musab bin Umair. Dan Ibnu Qami'ah yang memukul, menghantam pundak Nabi SAW. Dan Nabi berkata, Allah semoga Allah menghinakan engkau. Dan doa Nabi SAW ternyata dikabulkan. Suatu hari Ibnu Qami'ah setelah itu setelah perang Uhud dia pulang ke keluarganya dan dia mencari kambingnya ya kemudian dia cari-cari kambingnya ternyata kambingnya berada di puncak gunung ya ketika sampai di puncak gunung maka Allah kirim ada kambing bertanduk kambing jantan bertanduk kemudian menanduk-nanduk dia sampai badannya tercincang-cincang oleh kambing yang dikirim oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian dia pun terjatuh dari puncak gunung tersebut Uh, ketika kaum musyrikin berjalan menuju tadi kita lihat bagaimana Rasulullah SAW terluka ya gigi, uh, bibir beliau pecah darah kemudian kaki apa uh, gigi beliau patah kemudian besi masuk di pipi Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian pundak beliau dihantam oleh Ibnu Qamiah kaum musyrikin intinya ingin membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi ada Thalhah bin Ubaidillah dan ada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu taala Anhumah dua orang yang tersisa bersama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam maka mereka berdua membela Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan luar luar biasa. Ketika Nabi SAW berkata, ketika tujuh orang kaum Ansar sudah meninggal dunia membela Nabi Nabi berkata, Manil kaum, siapa yang ingin lawan mereka? Kata saya Rasulullah. Maka Tolha pun melawan mereka ya seperti mewakili sebelas orang. ya Kemudian dia pun berperang sampai akhirnya tangannya dihantam oleh kaum musyrikin sampai jari-jarinya -jari ya terputus ketika dihantam oleh kaum musyrikin. Tolha berkata his, ya, menunjukkan rasa uh, kalimat atau kata yang digunakan karena kaget tangan jari ini terlalu ter terpotong. Maka Rasulullah berkata lau kul tabismillah. Rafaat la rafaat kal malaikat wa nasu yang dhurun. Kalau kau bilang Bismillah tadi kau akan diangkat oleh malaikat dan orang akan melihatnya. Kemudian uh, sampai Talha bin uh, Tolha bin Ubaidillah sampai tangan beliau sudah enggak bisa digerakkan ketika itu gara-gara membela Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau terkuat, terluka, terluka tatkala itu ditemukan luka dalam tubuh beliau 20 lebih bekas luka yang ada dalam tubuhnya karena membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga ada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu taala anhu. Maka dia pembela Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu pun menyuruh ya Sa'ad bin Abi Waqqas untuk memanah mereka dan Rasulullah SAW menyediakan ya anak-anak panah kemudian diberikan kepada saat kata Nabi Irmi fidaka ke Abi wa Umi ya yu saat panah mereka panah mereka dalam kondisi demikian ya, tidak mungkin dua orang ini berhadapan dengan musuh yang begitu banyak maka disebutkan Allah Subhanahu Wa Taala mengirim malaikat untuk menjaga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ya tidak melawan mereka tapi menjaga tidak ada senjata yang sampai kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan Nabi terus berteriak, ilayya ibadallah, ilayya ibadallah. Kemarilah wahai hamba-hamba Allah. Sampai akhirnya sebagian sahabat datang menuju Nabi SAW. Maka berkumpulah 14 orang yang lain. Ya. E, uh, 7 dari kaum muhajirin, 7 dari kaum ansar. Di antara kaum muhajirin adalah Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Ali bin Abi Talib, Abu Ubaid al Jarrah, Abdul Rahman bin Auf, Abu Talha al-Ansari, Al-Haris bin Simmah. Ya. Kemudian uh, Malik bin Sinan, bapaknya Abu Sa'id Al-Khudri, Abu Dujana. Mereka berkumpul sekitar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan musuh terus menuju Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara sahabat yang luar biasa membela Nabi adalah Abu Dujana radhiyallahu taala anhu. Ketika orang-orang kaum musyrikin mengarahkan panah mereka kepada Abu Dujana kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Abu Dujana datang mendekati Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian dia membalikkan badannya untuk membentengi Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka akhirnya banyak anak panah mengenai tubuhnya. Uh, tubuhnya penuh dengan anak panah dan dia tidak bergerak karena di depan dia Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tidak peduli dengan apa yang menimpa dirinya. Demikian juga Abu Talha tadi sudah kita sampaikan ketika panah-panah terarah menuju Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Abu Talha pun datang membawa perisainya kemudian dia pun melindungi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi memberikan anak panah kepada Abu Talha untuk melepaskan panahan kepada arah kepada kaum musyrikin. Demikianlah para sahabat ya berusaha membela Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian juga ternyata masih ada sebagian wanita yang ikut berperang dalam perang Uhud dari kalangan kaum muslimin di antaranya Ummu Umarah Nusaibah bintu Ka'ab Al-Maziniyah radhiyallahu taala anhumah ya. Ummu Umarah juga ikut serta dalam perang Uhud dan dia juga ikut bertempur ya sampai bertempur melawan kaum musyrikin sampai diterluka terluka dengan 12 luka ya di antaranya dia dihantam oleh Ibnu Qumi'ah ya dihantam oleh Ibnu Qumi'ah sampai terluka yaitu Ummu Umarah Adapun wanita-wanita yang lain meskipun tidak ikut bertempur tapi membantu para pasukan yang terluka di antara mereka ya adalah Aisyah radhiyallahu taala anha ya mereka para wanita mendatangi para sahabat yang terluka, kemudian menyembuhkan luka mereka dan menyediakan air bagi orang-orang yang terluka. Sebagaimana kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, "Wala qad ra'aitu wa Aisyata bint Abi Bakar As-Siddiq wa Umm Sulaim." Aku melihat Aisyah dan Ummah Sulaim, "Wa innahuma la mushammirata la mushammiratani." Ya, mereka berdua mengangkat ya apa namanya rok mereka, kemudian mereka berkhidmat kepada pasukan-pasukan yang terluka tatkala perang perang Uhud. Tapi para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, mungkin sampai di sini dulu uh, kajian kita. Insya Allah kita lanjutkan uh, pekan depan masih dalam perang Uhud ya belum selesai ya. Insya Allah kita lanjutkan pekan depan. Uh, Wallahu ta'ala alam biswab. Demikian para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini kurang lebih. Semoga maaf. Wabilahitulfiqolidaya. Wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.